Rangsani takuktai buksong Unite Tripura News Channel ni phasingtui norokno uilano ani khapangni hamjakma tei khulumung yafaru bubakara khorni agoliwo one notice one voice nei kaisa panda khlaijakmani miani o pandao belaikheno o hasteni Tripura sarok khatong khajake phailaimani belaikheno kirma singjaka o mangplirok nugui mankha hingke kok rono tui no kisisa tini norok bai kok thaise thainei kok chelainai miani o one notice Thansani panda khlaijakmani o panda khlaijakmani o thaio saboni bumakhang nukjakha iba saboni bumakhang miani o panda o kwrui o kok rono tui no kisisa norok bai share khlailainai जों साइमानो तालसा रम्बै one notice one voice Thansa anglakia hinei जों koktomani bisingtui khonawi phaimani phiaba miani salo o pandano जों nugui mankha tei o pandao notice ni politics ni khetrao jara ojoma kotor politics no thungui tongnai o Ojomarok bo miani o Pandao phaiui kok thasa thainei sapaimarok जों kaham keno miani salo khonawi mankha phiaba kok kotor khe omase khabani takhoktei buksong sini o Tripura hasteo kwbangmano dal bidal politics thunglai tonglaio sini Tripura sarok phiaba tini jonojati mursao bo sini Tripura sa montri rok tongo MLA rok tongo ojoma kotor rok tongo phiaba miani o Thansani pandao borokni mukhangno tangui nungmani klaiya CPIM bo tongo sini Tripura sa Ojomarok phia borokni mukhangno bo tangui miani o pandao nungmani klaiya Congress bo tongo sini Tripura sarok borokni mukhangno bo miani salo tangui nugnani klaiya IPF to tongo montri rok MLA rok tei kotor Ojomarok tongo phiaba borokni mukhangno bo miani o Thansani pandao borokni mukhangno soksana phano nukjakya phiaba borok ba o one notice one voice hinei Thansa Motha khalaimani omono da chajakya wngui ba borok miani o Thansani pandao phaiangmani klaikha na one notice hinei tabo bubagrani bisingtui je Motha kaisa khajakmani omono da hamjakyangma klaikha omoni bagui ja miani salo IPF ni Ojomarokni mukhang bo nugya CPIM ni sini Tripura sarokni Ojomarokni mukhang bo nugya ha BJP jonojati mursao sini montri rok tongo MLA rok tongo tei kotor Ojomarok tongo borok ba chajakya wngui da miani salo borok ba o pandao thangui Tripura sarokno bumakhang phunuknani musung liya Congress bo tongo sini Tripura sa leader rok phiaba borokni mukhangno bo miani salo nungmani klaiya hingke wansugui naikha hingke phiaba borok o one notice hinei Motha swnamani obono da chajakya wngui ba borok ba miani o pandao uposti wngnani musungjakliya na bubagra bai invite khaijakliya sini pandao phaidi hinei omoni bagui da borok ba miani salo sogoiliya haike ba borokni mukhangno Tripura sarokno phunukliya belaino wanama singjak khabani takhoktai buksong phiaba जों talsa rombai जों khonawi phaimani one notice
kaisa tabuk thansa anglainai hinai phiaba sung miani salo bubagrani bisingtei o panda no o thansa ni marino sung srai srekeno nugui mankha Meghalaya ni chief minister bo kok thaise samani belaikano strong tei very important bini o kok hakinorok bini o kok rono kisisa khanawi naigradi दोस्तों हम सब जानते हैं एक पेड़ अगर अकेला है, अगर एक ही पेड़ है तो हवा भी पेड़ को गिरा देगा, हवा भी पेड़ को गिरा देगा। लेकिन अगर सब पेड़ जुड़ जाए और एक जंगल बन जाए तो तूफान भी लौट के वापस चला जाएगा।